أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца цо дагьабго бицина аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салават битӀиялъул хиралъиялъул. ГӀемер гьандуба рагӀараб, цинги машгьураб жо бугониги, бицанщина жо нилъеда ракӀалдаги букӀунарелъул, цо заман-заманда цӀи гьабун бицани, цо тӀадчӀар хӀур бацӀцӀараб гӀадин, цӀидасан гъоба гьалда гӀамал гьабизе гъира бахъун нилъер. Гьелъул хьулалда цо дагьабго гьеб аварагасде салават битӀиялъул хиралъиялъул бицин нилъеца. ХӀасан афандияс абулеб, къаддасаллагьу сиррагьу: «اعلم يا ولدي», дуда лъайла, я дир вас, хӀакълъунго аварагасде салават битӀи, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъул хиралъи машгьураб, киназдаго лъалеб жо бугила. Гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисалги ругила гӀемерал. «Афдалу салавати» абулеб тӀехьалда гьелъул хӀакъалъулъ АхӀмад Зайни Дахланица абулеб буго: «Дуда лъайла, хӀакълъунго аварагасда салават битӀи, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда пайда цӀикӀкӀараб жо бугила, кинаб гьеб салаваталъул форма битӀаниги». Нилъеда лъалаха салават битӀиялъул батӀи-батӀи формаби руго, гьеб кинаб сигъаялдалъун дуца салават битӀаниги, гьеб кутакалда пайда цӀикӀкӀараб жо бугила чиясе. Гьелдаса пайда цӀикӀкӀараб цониги жо гьечӀила инсанасе гьесул ракӀ гвангъизабиялъулъ. Гьединго мурид Аллагь лъаялде щвезавиялъулъги гьеб салаваталдаса пайда цӀикӀкӀараб жо цониги жо гьечӀила. Щайгурелъул щив чи вугониги, жинца тӀадчӀей гьабун аварагасе салават битӀиялда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул абулеб буго рекӀелъе гӀемерал нурал чвахулила гьесул ракӀалде жанире. Гьединго гьеб салават битӀиялъул баракаталъ гьев авараггун данчӀвалила гьаб дуниялалъул рокъовго, яги авараггун данчӀвалел чагӀигун Аллагьас гьев данчӀвазавилила. Хасго абулеб буго, гьаб ахир заманаялъ муршидзабиги дагьав, гӀадамазда хӀакъаб нух батизеги захӀмат гьаб заманалъ, дуца хасго тӀадчӀей гьабила гӀемераб аварагасде салават битӀиялда, гӀалайгьиссалату вассалам. Такърибул усул абулеб тӀехьалда абулеб буго: дуда лъайила киналго инсанасул гӀамалал, нилъеца гьарулелщинал гӀамалал, дозул рукӀунила, цоял Аллагьас къабул гьарулила, цоял къабул гьаруларила, цохӀо салават хутӀун. Аварагасде битӀулеб салават, гӀалайгьиссалату вассалам, къабул гьабичӀого Аллагьас киданиги толарила. ХӀатта абулеб буго, рияалъе битӀаниги, ай цоясда жив цо лъикӀавлъун вихьизе, жив цо авараг веццулевлъун, аварагасде салават битӀулевлъун вихьизе рихьдае битӀанигицин салават, гьебгицин Аллагьас къабул гьабичӀого толарила. ГъоддагӀанги авараг кӀодо гьавун, чияс, инсанасул кӀалдисан къватӀибе араб салават, дос щиб нияталда битӀун батанигицин Аллагьас доб къабул гьабулила аварагасул хиралъиялъ. Амма абулеб буго, гӀакъилав чиясе рекъараб бугилаха, гьединаб батӀи-батӀиял ниятал гьечӀого, бацӀцӀадго, гӀицӀго Аллагьасул амруялда нахъвилълъун, авараг кӀодо гьавун, гьедин ракӀ бацӀцӀадаб нияталда салават битӀи, гьеб бугила бищунго хирияб жо. Ай, Аллагьас Къуръаналда нилъеда амру гьабулеб буго аварагасе салават битӀи абунха, гьелеб амруялда нахъги вилълъун, аварагги кӀодо гьавун, аварагги вокьун, гьедин гьеб бацӀцӀадаб нияталда салават битӀи, гьеб бугила кутакалда кӀудияб жо. Гьелъул хӀакъалъулъ «РимахӀу хӀизби рахӀим» абураб тӀехьалда абулеб буго: щив чи вугониги гьединаб бацӀцӀадаб нияталда цо нухалъ салават битӀарав аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гьев чиясул гьеб цо салаватила гьаб дуниялалъул рукъ бижаралдаса рукӀаралщинал гӀадамал, дуниялалъул рукъ биххизегӀан рукӀине ругелги гьел киналго гӀадамазул мунагьазде тӀаде бикьани, гьеле цо салават, гьедин бацӀцӀадаб нияталда битӀараб цо салават гӀелила гьезул киназулго мунагьал чуризе. «Жавагьирул МагӀани» абулеб тӀехьалда абулеб буго, дуда лъайила, инсанас цо нухалъ аварагасде салават битӀараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас жиндего тӀаде босун бугила жинца гьев чиясда 10 нухалъ салават битӀилин абун. Ай, 10 нухалъ салават битӀила, гьесде рахӀматал рещтӀине Аллагьас жинцаго тӀаде босун бугила. Гьанже гьелъул хӀикмат бицунеб буго гьаниб, щайила доб куцалда цо чияс цо нухалъ салават аварагасде битӀани, Аллагьас гъов чиясде 10 салават битӀизе ккани, щиб хӀикматила гьелъул бугеб? КӀиго хӀикмат бугила гьелъулъ. ТӀоцебесеб хӀикмат абулеб буго гьаниб, Цо чияс аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салават битӀараб мехалъ, гьанже авараггӀан ахлакъал берцинав, авараггӀан тӀабигӀат берцинав чи цониги дуниялалдаго гьечӀоха. Гьанже тӀабигӀат берцинав щив чи вугониги, гьев чияс жиндиего тӀадаб жо гӀадин рикӀкӀунила жиндие лъикӀлъи гьабур чиясе данде лъикӀлъи гьабиха. Цониги чияс жиндие лъикӀлъи гьабуни, данде лъикӀлъи гьабулел чиясха, тӀабигӀат берцинав чияс. Гьанже авараггӀан тӀабигӀат берцинав чиги цониги гьечӀила, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелцинги гьесде салават битӀараб мехалъ, гьес данде лъикӀлъи гьабичӀого тейи букӀунареб жо бугила. ТӀадаб жо гӀадин букӀунила гъоб, гъолъ Аллагьас жинцаго тӀаде босун бугила, дов аварагасул рахъалъан гьев чиясе данде лъикӀлъи гьабизе. КӀиабилеб хӀикматги абулеб буго, дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасе вокьулевлъун, бищунго хириявлъун гьавун вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьанже Аллагьасда бихьараб мехалъ цониги чи гьев аварагасдехун рокьи цӀикӀкӀинабун, гьев аварагасдехун внимание гьабун, гӀодовги чӀун гьесдехун цо салават битӀула Аллагьасда вихьараб мехалъ, Аллагьас малаикзабазда абулила: «Гьав чи дицаги рокьи цӀикӀкӀине гьабичӀого, гьав чи дицаги дирго внимание гьесие уделить гьабичӀого тезе гьечӀин», – абунха. Гьеб мехалъ гьеб Аллагьас жиндирго гӀинаят, жиндирго цо забота, жиндирго внимание гьев чиясде битӀараб мехалъ абулеб буго, гьев чиясул гьаб ракьалда тӀад ругел щинав чиясул ругел гӀанав чӀахӀиял мунагьал ругониги, гьеле гьеб Аллагьасул гӀинаят гӀезе бугила, гьеле гьел киналго мунагьал чуризе. Гьеле гьеб кӀиго хӀикмат бугила, дов цо нухалъ аварагасе салават битӀарав чиясде, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас данде 10 битӀиялъул. Жавагьирул МагӀани абулеб тӀахьида хъвалеб буго, дуда лъайила аварагасде салават, гӀалайгьиссалату вассалам, битӀи, хӀатта Къуръан цӀалиялдасаги хирияб бугила гӀаммаб халкъалъе, гӀаммаб жагьилаб халкъалъе, ай доб Къуръан цӀалиялъул хӀукъукъал, Къуръан цӀалиялъул адабал ругила чӀахӀиял, кутакалда захӀматал, бокьарав чиясда цӀунизе кӀоларел. Цинги гъоб Къуръан цӀалулеб мехалъ ракӀги бацӀцӀад букӀин кколела чиясул, цинги Аллагь разилъулел адабалги цӀунизе кколела гъос, хӀукъукъалги ругила долъул, гьеле гьел цӀунизе кӀоларила кинавго чиясда. Гьелцинги гӀаммаб халкъалъе Къуръан цӀалиялдасаги аварагасде салават битӀиялда даимлъани лъикӀаб бугила. Щайгурелъул, чанги гӀаммал чагӀазул, чанги цинги рядовой чи гъоб Къуръаналъул хӀукъукъалги адабалги цӀунизе кӀоларев, гъодинав чиясин, наоборот, зарал ккезе хӀинкъи букӀунила Къуръан цӀалиялдасан. Доб Къуръаналъул хӀукъукъал цӀунунгутӀиялъ Къуръаналдасан гъоси зарал ккезе хӀинкъи букӀунила. Амма аварагасе салават битӀин абуни, жиндирцинги ретӀелги, къаркъалаги, гӀодов чӀараб бакӀалги бацӀцӀадги бугелдаса нахъе, битӀулеб салаваталъулъ ошибкабиги гьечӀелдаса нахъе, гъоб битӀараб салаваталъ досие зарал букӀунарила пайда гурони. АбулхӀасан Шазалиясдасан бицунеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, гьес хъвалеб буго, жиндайила цо нухалъ авараг вихьанила, гӀалайгьиссалату вассалам, макьилъ, жинца аварагасда цӀеханила, гӀалайгьиссалату вассалам, я Бичасул авараг, доб цо нухалъ дуде салават битӀарав чиясде Аллагьас данде 10 салават битӀулин абураб жо, гъоб ракӀалда хӀузургун, ракӀалда Аллагьги ккун, ракӀ бацӀцӀадго битӀарав чиясе бугеб жойищила гъоб Аллагьасул 10 салават данде битӀиха. Аварагас жаваб кьунила, гӀалайгьиссалату вассалам, гурила. Гьедин салават битӀарав чиясе бугеб жо гурила гъоб. Гьеб Аллагьас данде 10 салават битӀи бугила, даже гъафулаб ракӀгун, ай отвлечённый, хӀузурада гьечӀеб ракӀгун салават битӀанигицин гъосие щвезе бугеб жо бугила гьеб Аллагьас досде данде 10 салават битӀи. Гьединго Аллагьас мугӀру гӀадин чӀахӀиял малаикзаби рижунила, гьесие дугӀа гьабулел, гьесул мунагьал чуриги тӀалаб гьабулел. Даже гъафулаб ракӀалдалъун салават битӀанигицин бугеб хиралъи бугила гьеб салаваталъул. Амма ракӀалда хӀузургун, ракӀалда Аллагьги ккун, бацӀцӀадаб нияталда салават битӀарав чи абуни, аварагас абулеб буго, гьесие букӀунеб жазани живго Аллагьасда гурони лъаларила. Гьанже салаваталъул хиралъабазул гӀемерал хиралъаби рехсон руго ХӀасан Афандияс, гьезул цо дагьаб макъалан нилъеца рехсела гьанир. Щал хиралъабин абуни, тӀоцебе рехсолеб буго ХӀасан Афандияс, гьеб салаваталъул хиралъи бугила Аллагьасул амруялда нахъвилълъин. Ай Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه», – абун. «صلوا عليه وسلموا تسليما». Ай Аллагьас нилъеда амру гьабулеб буго, нужеца аварагасе салават битӀе абун. Гьеле гьеб амруялда нахърилълъун, ай Аллагьас тӀадкъараб жо гьаби, гьеб буго бищун кӀудиябелъул хиралъиги. Гьабураб амруялда нахърилълъун гьеб тӀубазаби. КӀиялеб хиралъи абулеб буго, дов салават битӀарав чиясде данде Аллагьас 10 салават битӀи. Лъабилеб хиралъи абулеб буго, нилъеца аварагасде салават битӀула бугебгӀанаб мехалъ, малаикзаби рукӀунила гьев лагъасе дугӀа гьабулеллъун, гьев лагъасе истигъфар гьабулеллъун, гьесул мунагьал чури Аллагьасда тӀалаб гьабулеллъун. Хадусеб хиралъи абулеб буго, салават битӀарав чи, аварагасде цо нухалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салават битӀарав чи, гьесие Аллагьас хъвалила 10 лъикӀаб гӀамал, гьесул Аллагьас чурулила 10 мунагь, гьединго Аллагьас 10 даражаги борхизабулила гьесул, 10 лагъ тархъарал гӀадинаб кириги хъвалила гьесие. Гьединго хъвалеб буго гьелъул хиралъабаздасан, гьесие, салават гӀемер битӀулев чиясе аварагас шафагӀат гьабулила къиямасеб къоялъ, шафагӀат гьабичӀого толарила гьев. Щаклъи гьечӀого гьесие шафагӀат щолила. Гьединго хъвалеб буго, гьеб салават инсанас битӀараб мехалъ, дов лъикӀаб гӀамал хъвалел малаикзабаз, доз гьеб хъвалила, меседил къаламги босун хъвалила гьеб салават гӀарцул кагъаталда. Гьез абизеги абулила, зиду абулила дос гьав чиясдеха, жеги цӀикӀкӀун битӀе дуца салават, жеги цӀикӀкӀун битӀе абулила, задакумуллагьу тагӀала, нужее Аллагьасги цӀикӀкӀун хъвазе буго абун, дов малаикзабаз ахӀулебги букӀунила гъосде. Гьединго гьеб салаваталъул хиралъиялдасан хъван буго, гьелда жаниб бугила кӀиго жоялда хвасарлъи инсанасе. КӀиго жоялдаса хвасарлъи: дуниялалъул рокъо нифакъалдасаги хвасарлъи, ахираталъул рокъо жужахӀалдаса хвасарлъиги. Гьединго хъвалеб буго, гӀемер салават битӀулев чи Аллагьас къиямасеб къоялъ шагьидзабазда аскӀов тӀаде вахъинавизе вугила, шагьидзабазда аскӀов вукӀине вугила къиямасеб къоялъ тӀаде рахъараб мехалъ. Гьединго хъвалеб буго, инсанас аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, салават битӀула бугебгӀанаб мехалъ, малаикзаби рукӀунила гъосие данде гъосие истигъфар гьабулеллъунги, гьединго гьеб жиб-жиб салават нилъеца аварагасде битӀараб, малаикзабаз босун аварагасда бихьизе унила, аварагас гьелъие жавабги гьабулила жиб-жиб салаваталъе. Гьединго хъвалеб буго, гьеб салават битӀи бугила нилъер дуниялалъулги ахираталъулги проблемаби, захӀмалъаби тӀаса росиялъе сабаб бугила салават. Гьединго нилъер хӀажатал тӀураялъе сабаб, балагь-къварилъаби нахъе чӀваялъе сабаб ва мунагьал чуриялъеги сабаб. Гьединал гӀемерал чанго страницаде рехсолеб буго ХӀасан Афандияс гьеб салаваталъул хиралъаби. Абулеб буго, гьаб салаваталъ гьанир рехсарал хиралъаби ругила, жиб-жиб гьелъул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀадисазда жаниса росарал жал ругила гьелха, гьанир дураса росарал жал гурила, жиб-жибалъул хӀакъалъулъ аварагасда рачӀарал хӀадисал ругила гьелъул. ГӀемерисел гӀарифуназ, ай Аллагь лъарал гӀалимзабаз абулеб буго, хӀатта гьеб салават битӀи чиясе шайихасул бакӀалда чӀолила, гъоб тарбияталъулъ шайихасул бакӀалда чӀолила. Ай инсан шайихасул тарбияталда гъоркь лъугьинегӀан, цо хӀакъикъияв шайих валагьулебгӀана мехалъ, дов хӀакъикъияв шайих жинда ватизегӀан, досухъе ине рес ккезегӀан салават битӀула вукӀайила чи. Дов шайихасул бакӀалда дов ватизегӀан гъоб салават чӀелила гъосие. Аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀали асхӀабас бицунеб буго, жинда рагӀанил цо нухалъ аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугони жинца фаризаяб хӀажги гьабун, гьелда хадуб гъазаватги гьабурав чи, гьеб гъазават гьесие Аллагьас хъвалила 400 хӀажалъул кириялда. Ай, фаризаяб хӀажги гьабун, гьелда хадуб гъазаватги гьабизе щвани чиясе, гьеб жо Аллагьас хъвалила 400 хӀаж гьабураб гӀадинаб кӀудияб кирилъун хъвалила. Гьанже ГӀали асхӀабас абулеб буго, гьеб хӀадис аварагас абураб гӀар мехалъ, мискинав, факъиравги рукӀаралъулха асхӀабзаби гьоркьор. Гъо асхӀабзабадил кутакалда ракӀ беканила гъозул. Щайгурлъу жидеда гъоб хӀаж гьабизеги жидер рес гьечӀолъиялъ, цинги жигьадалде рахъине, цинги доб ярагъги тӀад рекӀин жоги жидер гьечӀолъиялъ ракӀ беканила гъозул дов бечедаз чагӀазе щолеб даражаги бихьунха. Гьанже Аллагьас вахӀю абун аварагасде абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги дуде салават битӀиялда даимлъун, гьев чиясе Аллагьас хъвалила 400 гъазават гьабураб гӀадинаб кири, жиб-жиб гъазават 400 хӀажалдаги бащадаб. Гьединан ракӀ батун, дов мискинзабазул, факъирзабазул ракӀ батун абунила, гьедагӀанги хирияб жо бугила, доб хӀажалде, жигьадалде рес гьечӀев чиясе рокъов вугониги салават битӀи. Гьединго аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги, дун вокьун, дун кӀодо гьавун диде салават битӀарав, Аллагьасил гьеб салават, нилъеца абураб дол рагӀабаздасан Аллагьас малаик вижунила. Кинав кӀудияв малаик? Жиндир цо кваркьи бакъ баккуда бугев, цоги кваркьи бакъ тӀерхьуда бугев. Жиндир хӀатӀалги ракьулъ ругев, жиндир цинги габурги дубе гӀаршалде гъоркье щолев кӀудияв, гьедигӀанги кӀудияв малаик вижунила. Гьев малаикги вукӀунила къиямасеб къо чӀезегӀан гьав чиясе дугӀа гьабулевлъун, гьав чиясул мунагьал чури Аллагьасдасан тӀалаб гьабулевлъун. Цоги риваяталда гьебго хӀадисалъ абулеб буго, гьел гьедигӀан кӀудияв гьев малаик абулев вуго, гьанже гьав чияс аварагасе салават битӀаращинахъе, дов лъелъ чулила, дов кӀудияв малаик лъелъги чун, доцинги жиндирго тӀад чӀарабщинаб лъим тирщизабулел жиндасго страхивать гьабулила, гьанже гъосдасан унебщинаб каплалдасан цойги цо-цо малаик вижунила Аллагьас, щияв малаикасдеги амру гьабулила, нужеца гьев чиясе дугӀа гьабе, нужеца гьев чиясе истигъфар гьабе абун. Дов Аллагьасул амруялда нахърилълъун къиямасеб къо чӀезегӀан гьесие истигъфар гьабулелъул гьел малаикзабиги рукӀунила. Ал-Имаму Сахавияс хъвалеб буго, Бану Исраилазда гьоркьов вукӀанила цо кутакалда мунагьал цӀикӀкӀарав чи, гӀемерал мунагьал гьарулев чи, гӀадамаздаги риххарав чи вукӀанила, гьанже гьев до такой степени гӀадамазда риххаравха, гьев чи хвар мехалъ, доз дов чи вукъизецин вукъичӀила. Мусорный свалкалдги рехун танила гъоз гъов чи, вукъизецин гъози бокьичӀила гъоха. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасде вахӀю рещтӀанила, гӀалайгьиссалам, дуцайила гъов гьез мусор дов свалкалда рехун тарав гъов чи, дувасги восун, досул жаназа чуризеги чурейила, жаназа какги байила, вукъила дов берцинан, жинца гьев чиясул мунагьал чуранин абулеб Аллагьас. Гьанже Муса аварагас гьикъулеб, гӀалайгьиссалам, я БетӀергьан Аллагь, сундухъайила дуца гьев чиясул гъовщинал мунагьал чурарав? Аллагьас абулеб буго, гьев чиясила цо къоялъ Таврат рагьанила гъос. Цо къоялъ Тавратги рагьун, гьесда гьеб Тавраталда жаниб МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар хъван батанила. Гьеб мехалъ гьес гьесде салаватги битӀанила цо нухалъ. Жинца гьеле гьеб цо битӀараб салаваталъухъ гьев чиясул мунагьалги чуранила. ХӀисаб гьабеха, тӀубараб гӀумруялъ мунагьалги гьабураб къавмалъ гъодагӀангиха вукъизецин цо достойныйлъун гьечӀого рехун тарав чи, аварагасул цӀарги батун, гъосде битӀараб салаваталъ хвасар гьавуна. Ал-Имамул Жаририяс Канзул Иддихар абураб тӀехьалда бицунеб буго, цо чи вихьулев вукӀанила гӀадамазда хӀежалъул заманда кидаго аварагасде салават битӀунев, гӀалайгьиссалату вассалам, кидаго. Гьан, дове нахъе инаб мехалъ, тӀаваф гьабулеб мехалъ кидаго дов дугӀа бицӀаличӀого, кидаго аварагасде салават битӀулев, салават битӀулев, салават битӀулев вукӀанила гъовха. Гьанже гьал гӀадамаз абун буго гъосдеха, гьаб бакӀалда тӀавафалъул заманда жиб-жиб бакӀалда цӀалулел дугӀаби ругорила, аварагасдасан рачӀарал довщайила дуца цӀалуре абунха. Гъос абунила, жив гьедун вукӀанин, жинца кидаго аварагасде салават битӀулев вукӀине вуго жив абун гьедун вукӀанила живха. Кидаго постоянно салават битӀизе бугин гьедун вукӀанила, гъоб гьеди ккун жинца салават битӀул бугин абунха. Гьанже щайила гьикъараб мехалъ дос абулеб буго, гьелъул причинаги бугила, жиндир эмен хвараб мехалъ, жинца дов эмен цинги дов чурун хадув, дов чурун дов савана жемун вачӀараб мехалъ, жинца гъосул гьумер рагьанила гъоб тӀад бараб, гъоб гъоркьан гьумер рагьанила жинца гъосулха. Гьанже гьумер рагьараб мехалъ, жинда досул гьумер гьаб хӀамаялъул гьумералде хисун батанила жинда гъосул гьумер, гъодагӀанги сурукълъун бихьанила жинда гъосул гьумер. Кутакалда жив къварилъизеги къварилъанила, гьелда къварилъун цинги гъоса тӀад къун вугеб бакӀалда кьижун кканила жив абулеб гъосха. Кьижун кканила жив, жинда авараг вихьанила макьилъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже авараг макьилъги вихьун, гьаб аварагасул ретӀелги хапун ккун, ретӀел ккун досда гьардезе лъугьанила жив, я Бичасул аварагин, жиндир инсуе шафагӀат гьабин абунха. Жиндир инсуе шафагӀат гьабин, дов жинда вихьараб хӀал, цин кутакаб сурукъаб хӀалда дов вихьун, досда хӀинкъун, аварагасде гьардезе жуванила гъов. И гьикъанила гъос аварагасде, щайила жиндир инсуе гъодинаб гъоб хӀамаялъул гьумер, гъодагӀанги сурукъаб гьумер щайила жиндир инсуе гьабураб абунха. Аварагас абунила, щайгурелъул гьев вукӀанила риба кваналевлъун, ай риба хӀалтӀизабулевлъун вукӀанила дур эмен, гъолъ гьеб жо бугила риба кваналев чиясе бугеб жаза, дуниялалдаги ахираталдаги. Амма хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дур эмен вукӀанила жиб-жиб сордоял кьижилалде цебе 100 нухалъ жинде салават битӀулевлъун вукӀанила гъов, гьелъухъ жинца гьесие шафагӀат гьабизе бугила. Гьанже гьеб макьидаса ворчӀанила дов вас, ворчӀараб мехалъ цӀидасан балагьила дов инсул гьумералде, гьанже гъосда инсул гьумер моцӀ гӀадин гвангъун батанила. МоцӀ гӀадин гвангъун довги батун, гьанже восун довги вукъанила дос, вукъулеб бакӀалдаги, дов ракьулъ лъураб бакӀалдаги, досда цо гьатифалъ ахӀула рагӀанила, гьаб дур инсуе щвараб хвасарлъи бугила, дос аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, битӀараб салаваталъул баракат бугила абун ахӀула рагӀанила гъосда. Гьелда хадуб ХӀасан афандияс абулеб буго, къаддаса сиррагьу, я дир вас, мун балагьейила, гьаб аварагасде салават битӀиялъул пайдабазул гӀемерлъиялдеги, гьеб пайдаялъул кутаклъиялде балагьейила мун, хӀатта риба, кигӀан кӀудияб мунагьила хайчӀеб риба, гьеб риба гьабурав чиясегицин долъ гьабураб пайдаялъухъ балагьейила, дов жужахӀалдаса долъ хвасар гьавураб куц, аварагасул шафагӀаталъе дов мустахӀикълъизавураб куцалъухъ мун балагьейила. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, авараг вокьизе, гьесда нахърилълъине, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесде гӀемер салават битӀизе. Ва цебе диеги хадуб нужееги киназего тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад.